nika termasuk Ameksa parama arta pandita. Oh, inggih pakayunan Ida Sang Puputran Kapanditan. Wos limpat saking sunyata. Samaliha sampun punika nglangkung saking sunyatane. Tan saking wisaya raya jananira. Boya saking wisaya punika maka katujuan Ida. Luih sang rahe lokika. Kadi sane sampun rah ring jeroning desa pokramane. Sidaning yasa luir yadanira. Wantah kasidan yasa maka miwah kapurusan. Punika sane saratan. Sukaning rat kinin kininira. Wantah karahajengan jagat punika sane dahat pusaka Hyang Ida. Harusnya kan yang tradisional. Santosa kaletan Inggih, terus. Sira. Degdeg landuk minakai di kayun Ida, yadiastun kabela denan pegel. Saking Sang Hyang Jagat Karana. Wantah saking Ida punika Ida Sang Hyang Siwa. Sening Sang Wilabunin Paduka Nira. Sembah suwun titiang buk padan. Sang mangkana luir nira. Wantah sang sapunika minakadi pidabdab Idane. Maga kamangalaning mika. Wanggen titiang pamucuk jeroning titiang iket angan Ida. Kawijayan Sang Parta ring kahyangan. Ngamolihang Ida Sang Arjuna ring suraloka. Laki deke diunggulkan. Samadaniya Batara Sakra. Rikalaning Ida punika Ida Batara Indra. Katekan dumiti lawan Jaya. Sané katiban tuna wiwéka maka miwah panyangkalané. Wénten détya madagni watakwaca. Oh, inggih wénten puniki détya madag agung sané maparab sané watakwaca. Kayati ngajagat Jaya. Ida sampun punika kasub kasembungan ngasorang punika jagaté. Jeng napi jeng, jeng? Iya, jeng. Jeng ning Méru Kidul Kuta. Ring bongkol Gunung Semeru né kelod punika purin Ida. Mahara sumyung Indralaya. Wantah misadia punika Ida pacang ngrusak kahyangan Ida Sang Hyang Indra. Muang molih wara wirya tan jaga. Oh, malih Ida sampun mikolihang kesaktian sané utama, nénten sida ipun pejah. Déning Déwa Yaksa Sura. Pejah olih Déwa Yaksa, manusa lan raksasa punika. Nging yan manusa sakti. Nanging yan manusa sakti punika. Yatna jogaka Naling Batara Arya. Nyanang tanglaring kening sapunika ing pausiksané. Hah? Hah? Nggih. Terus? Niki Yéko. Yéko niki. Yéko. Yéko nitya hinam watek resi kabéh. Indiké punika tan mari sané mangkin kaparumin olih para resiné sami. Ring suwarga hara, hara. Ring suwarga mumpung kakéwehan utawi kapanyangkalan. Sang Hyang Sakra sumipenin naya. Sang Hyang Indra sané mangkin ningkesan undang wiwékananda. Pening rasa lakna. Raris punika ngandikayang mangda undang wiwékananda punika patut sané mangkin baosan. Dewi Karya. Tenun Dewi Karya. Oh, Dewi Karya. Anuang sakti saha yaning. Punika sané mangkin wantah manusa sakti sané sida anggén kanti sida pacang mejahang punika. Satru ya pa, ya pa, Punika sané patut sarakan rereh apang sida puniki rauh. Sang Parta Wong Panjaterengwan. Napi? Punika Ida wénten gatra Sang Arjuna wau nangun tapa. Sadia jaya ring rana. Wantah misadia jagi ngamolihang punika ring payudan. Ya, napa lih warahu naga. Yéning polih punika Ida wara nugraha. Nggih, nika pun. Wara nugraha. Matuwé hening. Déwu matuwéning Kerta Nugraha. Kerta Nugraha. Sakéwanten dahat méweh punika ngeniang panugrahané punika.